Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусимӕ рынчындонмӕ бахауд 61 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй ковид-стационарты дзӕбӕх кӕнынц 505 пациенты. Низы аххосӕй ивгъуыд суткӕмӕ амард авд адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй эпидемиологон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной. Дзӕуджыхъӕу дарддӕр йӕ куыст кӕны контактон центр. Телефоны сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕйӕ хи ныффыссӕн ис дохтырмӕ, уыимӕ ма консультацийы хуызы ӕххуыс райсӕн дӕр. Эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уымӕ гӕсгӕ центр фӕфылдӕр кодта специалистты нымӕц. Арӕхдӕр цӕрджыты фарстатӕ баст вӕййынц коронавирусимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Можете мне продиктовать свои данные, Ӕвӕстиаты фамилию, номырмӕ отчество? алы минут дӕр дзурӕг вӕййы. Алы специалист дӕр йӕхимӕ фӕбӕрӕг кӕны 100 курдиаты. Иу адӕймагӕн дзуапп раттынмӕ бахъӕуы минутӕй гыццыл фылдӕр. Ахӕм уавӕр дӕр сӕвзӕры ӕмӕ ӕрбадзурӕгӕн йӕ бон йӕ фарста ӕххӕст ӕмбӕрстгонд нӕ вӕййы, уӕд бахъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Если же быстро и пациент понимает, о чем мы с ним разговариваем, то минута 30, минута 20, может и меньше. Мы можем вызывать с поликлиник врача, то есть терапевта, если это детский врач, то педиатра, то есть мы вызываем этот врача, то есть он может взять у них мазок на ковид. Также, если у пациента симптомы ОРВИ, допустим, ОРЗ, если у него ковид, если этот пациент после операции, если он нуждается в какой-то помощи именно врача-терапевта. Ну, если нужны какие-то другие врачи, то это уже потом терапевт делает направление. Пандемийы размӕ контактон центры куыстой 11 адӕймаджы, фӕлӕ курдиатты нымӕц куы фӕфылдӕр, уӕд ӕххуысмӕ фӕсидтысты медицинон колледжы студенттӕ-бархионтӕм. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынц 39 адӕймаджы. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, программӕйы архайдӕй райдай ӕмӕ психологон ӕххуысӕй фӕуы. Волонтеры-медики работают у нас две смены с 8 до часу и с часу до 6. Новых сотрудников сажаем с более опытными, они им помогают. Студенты у нас привлекаются только для записи на прием к врачу и вызова врача на дом. При иных вопросах идет перенаправление на горячую линию Минздрава. Къуырийы райдиан медицинон колледжы контактон центр сифтонг кодтой ноджы авд куысты бынатӕй. Уый руаджы дзы фадат фӕци фылдӕр адӕмӕн лӕггад кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкинимӕ ӕрдзырдтой Владимир Путины уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Регионы разамонӕг радзырдта Беслӕны социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй программӕйы 64 мадзалӕй цыппар ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. 3 миллиард 6 милуан сомы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ ма рахай кӕндзысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, ахуырад, культурӕ ӕмӕ спорты объекттӕн. Ныхас цыд Уӕллаг Фиагдоны пульмонологон ӕххуысы центры рацарӕзтыл дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндон райста нырыккон медицинон ифтонггӕрзтӕ. 30 милуан сомы бӕрцӕн ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы райрӕзты программӕ ӕмӕ республикӕйы инфраструктурон проекттыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, президенты уынаффӕтӕ сӕххӕст кӕныны ахадындзинад. Хуыздӕрдӕм сахатдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, туризм ӕмӕ промышленностыл. Фӕхуыздӕр уыдзӕн цӕрджыты цард дӕр. Бирӕфатерон кӕлӕддзаг хӕдзары цӕрджытӕ Тельманы номыл уынджы райстой ног фатертӕ. Хӕдзар банымадтой цӕрынмӕ нӕбӕззоныл 2017 азы. 2010 азы 10 бинонтӕ ракодтой ног цӕрӕнуӕттӕм. Цы 30 фатеры ма дзы баззад, уыдонӕн ныфс сӕвӕрдтой ног фатер ӕрмӕст 2031 азы раттынӕй. Уавӕр йӕ бынатӕй сӕнкъуысыд хӕдзары цӕрджытӕй иу комкоммӕ эфиры регионы разамонӕгмӕ курдиат куы бахаста, уӕд. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта адӕмы хӕстӕгдӕр рӕстӕг аварион бӕстыхайы ракӕнын ног цӕрӕнбынӕттӕм. Ӕдӕппӕтӕй 2021-ӕм, 2023 азты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 700 адӕймаджы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ хардзгонд ӕрцӕудзӕн 543 милуан сомы бӕрц. Цъӕх артаг ӕрбахӕццӕ уыдзӕн дӕрддзӕф хъӕутӕм. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы паддзахадон программӕ. Мӕздӕджы районы Люба Кондратенкойы номыл хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕ газӕй тухӕн кӕнынц бирӕ азты дӕргъы. Сӕ бӕллиц у газы пецӕй архайын. Уӕвгӕ йӕм ныр фыццаг къахдзӕфтӕ скодтой. Специалисттӕ бавнӕлдтой хӕтӕлтӕ уадзынмӕ. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ коронавирусы аххосӕй куыстытӕ фӕкъуылымпы сты, уӕддӕр тагъд рӕстӕджы адӕмы хӕдзӕрттӕ цъӕх артагӕй схъарм уыдзысты. Бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Мӕздӕгӕй 15 километры дарддӕр апарахат Люба Кондратенкойы номыл поселок. Цӕрджытӕ ныр дӕр ма сӕ хӕдзӕрттӕ сугӕй хъарм кӕнынц. Бирӕсывӕллонджын мад Галинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм пецимӕ къултӕ чъырӕй цӕгъдынӕй дӕр пайда нӕй, уӕддӕр та ныссау уыдзысты. Ис ӕм бӕллиц, йӕ хӕдзары йӕ фӕнды сӕвӕрын газы пец. Ӕнӕ газӕй уӕтты уазал, къултӕ уымӕл. Папа рубит или я рублю, детки на руках таскают вот сюда дрова, слаживаем. Соответственно, сами видите, какая может быть чистота, порядок, когда вот эта пыль от дров, вот это все. Сейчас вот сын рубит, старший дрова. Его если дома не бывает, куда-то уезжает, рублю я сама. Вот такие пеньки, такие, без разницы. Приходится рубить, потому что не оставишь же детей в холодном доме. Хуыздӕр уавӕрты не сты Галинӕйы сыхӕгтӕ дӕр, сӕ фылдӕр сты пенсиисджытӕ. Цӕрӕнбонты фӕрӕт сӕ къухты дарынц, афтӕмӕй ма уӕддӕр сугтӕ балхӕнынӕн ӕмбырд кӕнынц ӕхца. Бахъӕуы сын 500 000 соммӕ хӕстӕг. Уый ӕрмӕстдӕр сугӕн, уымӕй уӕлдай ма пайда кӕнынц ӕвзалыйӕ ӕмӕ электрон гарзтӕй. Уазӕлтты та сӕ уӕлӕ скӕнынц хъарм уӕлӕдарӕс. Безрукавочки, и халатики, и кофточки тепленькие, конечно. Ну, поддерживаем температуру. Три палочки дров, опилочек туда ложим. Поддерживаем температуру. А уже на ночь засыпаем ведро дрова, этих, угля, потому что, чтобы ночью не вставать, хоть ночью отдохнуть. Хъӕумӕ газ ӕрбауадзынӕн хъӕуы хӕтӕл. Газы хӕтӕл хӕццӕ кӕны ӕрмӕстдӕр Павлодольская станицӕйы онг. Людмила Галиусова дӕр ахӕм уавӕры ис. Ацы хъуыддаг цӕмӕй сырӕза ӕмӕ цӕрджытӕм газ фӕзына, ууыл цӕрджытимӕ иумӕ архайы. Хъӕу у чысыл, фӕлӕ ӕдзӕрӕг нӕу, ӕмӕ йӕ цӕрджытӕн хъӕуы аккаг уавӕртӕ саразын. Уӕвгӕ сӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы нӕ разынд. Ивгъуыд азы кӕрон президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ газ хӕдзӕрттӕм уадзыны куыстытӕ адарддӕр кодтой. Завезли трубы, уже готовятся, и трактор дали, копают. Чи зоны, афӕдзы кӕронмӕ ацы хъӕуы хӕринаг дурын пецы нал кӕндзысты, фӕлӕ газы пецы. Уый ма баст у эпидемиологон уавӕримӕ дӕр. Ам дӕр та ковид йӕ куыст кӕны. Уый аххосӕй куыстытӕ ӕрлӕууыдысты, фӕлӕ дзы бирӕ кусинаг нал ис. Когда у нас будет газ? Были неоднократные обращения моих граждан и на местном уровне, и обращались напрямую и к высшим руководителям страны. Ну вот, результат вы видите мне за спиной уже, значит, материал лежит, работы начаты, прокладка газопровода идет. Я рассчитываю, что в третьем квартале этого года у нас начнется подключение потребителей. В этом году мы вообще уйдем от этой проблемы. Сетевой газ есть сетевой. Да, в конце концов, люди заслужили это право. Ацы хъӕуы цӕрджыты тагъд рӕстӕг ӕрбайрох уыдзӕн, газы хӕтӕл хъӕумӕ хӕстӕг уӕвгӕйӕ ӕнӕ газ уӕвын куыд у, уый. Фӕлӕ республикӕйы нырма ис, газ кӕм нӕй, ахӕм хӕдзӕрттӕ. 2030-ӕм азмӕ ӕрдзон газ фӕзындзӕн регионы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад бахаста сӕрмагонд хъӕппӕрис. Уымӕ гӕсгӕ хӕдтулгӕйы регистрацийы фӕдыл паддзахадон лӕггӕдтӕ райсӕн уыдзӕн бирӕвӕрсыг центрты. Хицауады проект ацы фарстайы фӕдыл равӕрдтой нормативон барадон актты порталы. Мидхъуыддӕгты министрады фӕнысан кодтой, курдиат бадӕттӕн кӕй уыдзӕн 10 боны ӕмгъуыдмӕ. Проекты хъомысы тыххӕй хъус дардзысты ӕхсӕнады хъуыдытӕм. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ныртӕккӕ хӕдтулгӕ регистраци ис кӕнӕн ӕрмӕст паддзахадон инспекцийы. Уымӕн лӕвӕрд цӕуы 10 боны. Фӕтк чи фехала, уыдоны та ивар кӕнынц 1500-ӕй 2000 сомы онг. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ сывӕллӕтты республикон аивӕдты галуаны хъӕппӕрисӕй ныр 19-ӕм хатт арӕзт цӕуы наукон-иртасӕн конференци «Ступень в науку», зӕгъгӕ. Ерысы сӕйраг нысан раргом кӕнын курдиатджын сывӕллӕтты. Ӕмӕ сын ӕнтысы, афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Уӕдӕ сӕ куыстытӕ та кӕнынц хӕрзхъӕддӕр. Аргъ сын кӕнынц дӕсны эксперттӕ. Наукон-иртасӕн конкурсы кӕронбӕттӕн уыдзӕн 8 февралы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Адӕмон кадӕггӕнджыты тыххӕй бӕлвырддӕр базонын ӕмӕ фӕсивӕды ӕхсӕн уыцы зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын, уыимӕ сын сӕ монон культурӕйыл хуыздӕрӕй сахадыны нысанимӕ Ӕлборты Давид йӕ ахуыргӕнӕгимӕ биноныгӕй бацӕттӕ кодта наукон куыст. Ныр ын фадат фӕцис сӕ иумӕйаг архайды хатдзӕгтӕ жюрийы уӕнгты размӕ рахӕссынӕн. Конкурсы ныр ӕстӕм хатт архайы, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕнтыстджындӕр кӕны. Ацы хатт дӕр дзы ныфс ис, республикон къӕпхӕны фӕстиуӕг Мӕскуымӕ балц кӕй рауайдзӕн. Я представляю от 38-й школы работу о выдающихся исполнителях народных песен Республики Северная Осетия-Алания, о народных певцах и исполнителях, певцах, которые рассказывают нам прекрасные истории из старины, которые развивают нас, нашу молодежь и не только молодежь. позволяя узнать, что же было когда-то до нас. Дзӕуджыхъӕуы ӕртын ӕстӕм скъола ӕрвылаз дӕр ӕнтыстджынӕй бацархайы ацы мадзалы. Ахуыргӕнӕндоны ирондзинад бӕрзонд ӕвӕрд у, се ргом ма аздахынц наукӕмӕ дӕр. Сӕ темӕты кӕддӕриддӕр ирдӕй фӕзыны национ тӕваг. Ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнынц пайдаджын ӕмӕ цымыдисаг куыстытӕ. Мои учащиеся всегда побеждают ежегодно, получают места. Наблюдаю за этим конкурсом ежегодно. Он не только развивает этот конкурс, но он и большое благородное дело в развитии нашей молодежи. Наша молодежь должна быть не только культурной, образованной, интеллигентной, воспитанной. Она должна быть такой. И в этом помогают наши прекрасные организаторы, преподаватели. Это все действительно нужно. Цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг нысанимӕ ацы наукон-иртасӕн конференцийы дыккаг хатт архайы Дзебысаты Арнелла дӕр. Йӕ фидӕны дӕсныйад журналистикӕимӕ кӕй бӕтты, уыимӕ йын литературӕ хӕстӕгдӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕхи фӕлвары литературӕзонынады хайады. Йӕ наукон разамонӕгимӕ бацӕттӕ кодта темӕ «Средства создания образа подростка с ограниченными возможностями в современной литературе». Арнелла йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын бантыст ацы хъуыды райхалын. Уӕвгӕ ныр конференцийы архайы дыккаг хатт ӕмӕ ӕнтыстджынӕй. Уӕдӕ ацы мадзал ахсджиаг кӕй у, уый дӕр бӕлвырд бамбӕрста. Ацы конкурс мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг вазыгджын, уымӕн ӕмӕ фадат дӕтты сывӕллӕттӕн сӕ курдиат раргом кӕнынмӕ. Ома ӕвдисы царды бирӕ алыхуызон темӕтӕй ӕмӕ дзы алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн йӕ удӕн хӕстӕгдӕр чи у, ахӕм темӕ равзары. Ӕз равзӕрстон литературӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы тынг хорз архайын мӕ бон у. Стӕй мӕ фӕнды журналистикӕйы факультетмӕ дӕр бацӕуын ӕмӕ уым ахуыр кӕнын. Конкурс Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ сывӕллӕтты республикон аивӕдты галуаны хъӕппӕрисӕй ныр нудӕсӕм хатт арӕзт цӕуы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ конкурсы бацархайыны фӕтк ивы дыууын ӕртӕ секцийы гуманитарон, математикон ӕмӕ ӕндӕр здӕхтыты. Архайджытӕ адих кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ. Фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ ивы архайджыты нымӕц дӕр. Ацы хатт сты 250 адӕймагмӕ ӕввахс. Алы архайӕг дӕр райсдзӕн сӕрмагонд ӕвдисӕндар. Уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерысы сӕйраг нысан раргом кӕнын курдиатджын сывӕллӕтты. Аргъ сын кӕнынц дӕсны эксперттӕ. Участники нашего конкурса готовятся с конца октября-ноября месяца. У нас проходит сначала заочный этап конкурса, а потом мы допускаем работы к очному этапу. Дети у нас бывают такие, которые участвуют из года в год. Что можно сказать еще? Все участники конкурса получают сертификат участника. Также у нас распределяются места первое, второе, третье. По результатам этого конкурса наши участники дальше принимают участие во всероссийских конкурсах. Как правило, делегации, представленные нашей республикой, заявляют о себе на очень высоком уровне. Наукон-иртасӕн конкурсы кӕронбӕттӕн уыдзӕн ӕстӕм февралы, уӕд сбӕлвырд уыдзӕн Ирыстоны кад уӕлдӕр кӕныны бӕрнон хӕс кӕмӕ кӕсы, уыдоны номхыгъд. Ныр та уал конференцийы архайджытӕ дарддӕр чи хуыздӕрыл архайгӕ размӕ тырндзысты, дисы ӕфтаудзысты жюрийы уӕнгты. Уӕлахиздзауты дарддӕр ӕнтыстдзинӕдты фӕдыл арӕзт уыдзысты Мӕскуымӕ. Гӕзаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикон ӕхсӕнадон организациты хсӕн боулингӕй турнир. Се хсӕн фӕсивӕдон парламент, Уӕрӕсейы фӕсивӕдон цӕдис, Уӕлахизы бархионтӕ, бархионтӕ-медиктӕ ӕмӕ бархионтӕ-ирвӕзынгӕнджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй кеглитӕ акъуырыныл архайдтой 11 къордӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кубоктӕй. Турнир бацӕттӕ кодтой регионы фӕсивӕды социализацийы центры кусджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан – ӕрбангом кӕнын фӕсивӕд. Мероприятие чи кӕны, уыдон иуылдӕр хъуамӕ иу гыццыл дӕр сӕхицӕн исты рӕстӕг ссарой ӕмӕ сӕхицӕн дӕр гыццыл рӕстӕг хъуамӕ радтой. Мӕн ахъазынмӕ боулингӕй дӕр исты ӕндӕр хъазтӕ бирӕ и нӕ республикӕйы, кӕдӕм ис ацӕуын ӕмбӕлттимӕ дӕр, искӕимӕ дӕр ма хъазын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мероприятие у тынг ӕхсызгон. Алы адӕймагӕн дӕр чидӕриддӕр абон ӕрбацыди, кӕй ӕрбахуыдтой, уыдонӕн. Йӕ сӕйраг организатор у ацы турнирӕн Центр социализации молодежи фӕсивӕды фӕсивӕдимӕ архайыны центр. Ӕмӕ Йӕ нысан у ацы турнирӕн сӕ тыххӕй фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уой, кӕрӕдзимӕ хуыздӕр архайой. Афтӕ ма уой, зӕгъгӕ, мах иунӕгӕй архайӕм, мах дыууӕйӕ, фӕлӕ иудзинад уа не хсӕн ӕмӕ цы хабарыл балӕууӕм, уым кӕдфӕндӕр иудзинады руаджы уӕлахиз кӕд уӕм, уый тыххӕй конд у ацы турнир. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ!